o nos llamaron para poder hacer un mantenimiento en los techos. Esto es lo que tienes que saber si tienes goteras en tu casa. Lo primero que tienes que saber es que para el impermeabilizado de tu losa, todos los materiales los puedes encontrar en Ace Hardware. Lo siguiente es limpiar por completo la superficie a intervenir. Lo tercero es hacer una limpieza exhaustiva con agua. Y yo te recomiendo que lo puedas hacer con agua a presión. Y si no la tienes, lo puedes hacer con manguera.